Nthawi ina yake kumbuyoku kunali mkulu wina Maida yemwe ankagwira maganyu ochapa zovala za anthu. Tsiku ndi tsiku ankapita ku mtsinje kumakatikita zichenero za anthu cholinga tsiku limene lolo atafune ndithu. Ndiye poona kuti sakumapezeka pa khomo nthawi zambiri ankaweta galu kuti azilondera nyumba yakeyo. Mbali inayi anali ndi bulu oti azimunyamulira tizinthu akamapita ku maganyu ndi kuchokera ku maganyu kwakeko. Usiku wina Maida akugona, mbava inazalowa mnyumba mwake kufuna kumuchosera tochepa tomwe anali natoto. Pa nthawiyi bulu yemwe anamangidwa panja anali ali m'maso ndipo anayiona mbavayo. Bulu chisoni chinamupeza kuti abwana ake akhala m'madzi choncho anapita panagona galu nkukamudzutsa amvekere. Tadzuka m'bale, mwalo wa mbava m'nyumbamu, tadzuka. Galu anatsekula diso limodzi nati, ndiye ine zimenezo zikundikhuzira pati? Ukundisokonezeranji tulo langa? Ndizopanda pake zimenezozo ndipo kenako natembenukira mbali inayi ndikugonanso. Bulu anali ozizwa ndipo sanafowoke nati, ntchito yako ndikulondera nyumba iwe, tadzuka uyambe kukuwa ndipo mbavayo ithawa. Galu anadzuka amvekere, ndiwe ndani kundiuza ine za ntchito yanga? Ndekha ndimayidziwa bwino ntchito yanga, iwe panga zako. Mind your own business my friend. Ndipo ndiye ndikuuze ichi, ene a nyumbayi sakumandidyesa ine moyenera, ndiye ine nditetezerenji nyumba yake. Bulu anayesa kulankhulabe nati, aise inoyo si nthawi ya makompleni, upange kompleni izizi zikatha. Kwa panopa tagwira ntchito yako, ngati siupanga kanthu panopa wakubayo atenga kena kalikonse ndikusowa. Ndiye akasowa ine zindikhuzira pati? Anateno Galu poyankha. Aleka aphunzire phunziro losandidyesa ine mokwanira. Bulu chisoni chinamugwira nati, munthuyu ndiye kaguza ndikamozi, tizovala titatu amutengerenso. Kenako Bulu anati, apa ndiye ilakwe ndimuthandizebe basi. Ndipo anaganiza zoyamba kukuwa ndi iyeyo nakuwa mosalekeza. Mbava itamva kukuwa kwa Bulu anabisala pakakona nyumbamu, naye Maida anazuka pokumva phokoso moboweka. Maida anatenga tochi kuti akaone kunjako, koma anaona popanda kanthu. Mkwiyo unamupeza Maida nati, chibulu ichi chikupangiranji phokoso pakati pa usiku m'malo moti tizigona? Chandikanikisa tulo langa ine ichi. Kenako anatenga chimtengo nkumuti Bulu kwambiri mpaka Bulu nkumamvesa chisoni. Pa nthawi yomenyedwa Buluyo mbava ija inapezera mwayi nkuthawa. Bulu anakhala pansi akumva ululu opya. Ndipo Galu amvekere, waona moyo uno aliyense ali ndi duty yake, ndipo nthawi zambiri ukakhala bize kulowerera za duty ya ena anthu amatenga chimtengo nkukugogoda monga mmene akuchitiramu. Apa pano ndikukhulupirira waphunzirapo kanthu kuti zosakukhuza zina zili zonse tseka kukamwa kwako. Phunziro langa munkhani kachilungamo akaka kakuwachitikira ambiri mmoyo muno. Nthawi zambiri anthu omwe amakhala abwino mopitirira muyeso wake amapezeka ndi omwe akuona zilango. Mbava inde yagwidwa ikuba kwa aneba, koma inu ndi ubwino wanu kwambiri ndiye ithizimuleni, ithyoleni mafupa apolisi kubwera. Wachita izi ndani? omwewo amaoberawo nkuza kulozani inu kumakagwiranso ukaidi ngati mbavayo. Musayiwale mwambi uja amati okhulupirika anabibira mbasi. Iniyo simungakwanise kukonza pena paliponse pali vuto mu dziko lino. Kuli Mulungu mwini amakhalatu akuona zonsezi, ndipo wachita kufuna kuti zikhale mmene zililimo. Baibulo limati Miyambo 26:17, munthu ongolowelera mikangano imene si yake ali ngati munthu yemwe wagwira makutu a galu ongoziyendera yekha. Ndipo mbali inayi kuli hadithi yomwe imati gawo la ungwiro wa chisilamu cha munthu ndi kusiya zinthu zomwe sizikumukhuza. Chonde zitalikireni zinthu zomwe sizikukukhuzani. Ndati simungathe kukonza vuto lina lililonse, yemwe amakonza mavuto onse ndi Mulungu. Nsiyireni Mulungu mbali inayi kugwira ntchito yake. Ndine Dini Studios. Osayiwala kupanga like, comment komanso kuwakodola anzanu aja mu comment box kuti nawo azamve nawo za Bulu olowerera zosamukhuzazi.